מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף ז, עמוד א'. לאמיר הייבן האלבוועגס דורכן עמוד, בערך ביי די הויכקייט פון תוספות שנאמר מעם מזבחי. און לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה צו בעסער פארשטיין ווי מיר שטייען אדערווייל. די תורה זאגט אונז ואשה אל אחותה לא תקח לצרור לגלות ערותה עליה בחייה. האבן געזאגט די תורה זאגט פאר א מענטש דו האסט חתונה געהאט מיט דיין פרוי, קענסט נישט גיין נעמען איר שוועסטער און זי נעמען אלס צרה צו דיין פרוי, דאס קען איך נישט טון. זאגט מיר די תורה נאך א ווארט דא, דאס ווארט עליה, און זאגט די תורה זאלסטו וויסן, אפילו במקום יבום, לאמיר זאגן דיין ברודער איז געשטארבן אן א קינדער, און ער האט חתונה געהאט צו דיין פרוי'ס שוועסטער, וואלסטו יעצט געהאט הוה אמינא, ס'איז יבום, איך דארף מקיים זיין די מצוה פון יבום, קען איך יעצט יא נעמען מיין פרוי'ס שוועסטער? קא משמע לן עליה זאגט מיר די תורה ניין, דו קענסט דאס נישט טון. און אויף דעם האב איך שוין געפרעגט אזוי אסאך מאל, פארוואס זאל מיך איינפאלן בכלל אז איך קען נעמען מיין פרוי'ס שוועסטער? וואס איז די הוה אמינא אויף דעם? און ביז יעצט האבן מיר אייביג געזוכט, לכאורה די גאנג איז געווען עשה דוחה לא תעשה, אפילו ס'איז במקום כרת, אבער די עשה איז אזוי powerful ס'איז דוחה דעם לא תעשה פון ערווה, איי ס'איז דא כרת? יא, אבער דאס איז א נארמאלע זאך אז עשה דוחה לא תעשה אפילו במקום כרת. די פראבלעם איז געווען, מ'האט אייביג געזוכט א מקור, ווי נאך זעה איך אזא סארט זאך? ווי נאך זעה איך אז אן עשה דוחה לא תעשה במקום כרת? און מ'האט קיינמאל נישט געקענט צושטעלן עפעס א זאך וואס איז זייער ענליך צו יבום. און פאר דעם שטייען מיר דא ווייטער ביי אונזער ארגינעלע קשיא. אז די תורה לייגט צו דאס ווארט עליה, דארף איך פארשטיין וואס זאגסטו מיט דעם ווארט עליה? פארוואס ברענגסטו מיר דאס ווארט עליה? פארוואס זאל מיך איינפאלן אנע דעם וואלט איך געמיינט איך קען מאכן יבום מיט אזא סארט פרוי? קא משמע לן עליה אז נישט. און אויף דעם דארף איך יעצט פארשטיין פארוואס בכלל וואלט איך געהאט אזא סארט הוה אמינא. און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר פרובירן א זיבטן וועג, זאגט די גמרא אזוי, אלא איצטריך, איך וועל דיר מסביר זיין מען דארף האבן דאס עליה, ווייל אזוי, סלקא דעתך אמינא, תהוה האי אשת אח, דבר שהיה בכלל, ויצא מן הכלל, איז ללמד, אבער לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. לאמיר אביסל בעסער זיין מסביר זיין וואס דאס מיינט. מיר ווייסן איינע פון די אופנים וואס מען קען דרש'ן די תורה איז מיט די סארט מהלכים. און דאס מיינט אזוי, איך האב געהאט א כלל, וואס די כלל געבט מיך עפעס א געוויסע structure, און די תורה זאגט דו זאלסט וויסן אויף די געוויסע structure, די הלכה איז כך וכך. יעצט אין דעם פאלן אריין אסאך סארט משלים. יעצט נעם איך ארויס איין משל פון דעם, און איך כאפ עס אן און איך זאג קוק, זעסט איך נעם איינס ארויס, די דין ביי דעם איז עפעס א געוויסע דין. און פאר דעם זאג איך דיר, דבר שהיה בכלל, די זאך וואס איך האב יעצט ארויסגעשלעפט איז באמת געווען א חלק פונעם כלל, ויצא מן הכלל, איך האב אים ארויסגענומען פונעם כלל, איז זאג איך דיר לא ללמד על עצמו יצא, איך האב נישט ארויסגענומען פשוט ווייל ער איז אנדערש ווי אלעס אנדערע, אלעס בלייבט, נאר ער איז אנדערש, נאר וואס, ער איז ללמד על הכלל כולו יצא, דאס הייסט זאגן, די גאנצע כלל קוקט יעצט אויף אים, און אזוי ווי ער טוט, טוט די גאנצע כלל דאס אויך. די גמרא גייט שוין געבן א משל. און פאר דעם זאגט די גמרא וויבאלד איך וואלט געהאט הוה אמינא אז איך גיי דרש'ן אויף אזא סארט וועג, וואלט איך געמיינט אפשר דארף איך טאקע גיין מאכן יבום, כאטשיג איז א ערווה מוז איך יא גיין מאכן יבום, קא משמע לן עליה ניין דארפסט עס נישט טון. און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין די גמרא טוט עס קלאר מסביר זיין. אבער ערשט לאמיר פארשטיין דעם כלל און געב מיך אביסל א משל פון וואס רעדט מען ביי דעם כלל. זאגט ער אזוי, דתניא, אונז האבן געלערנט אזוי, די ברייתא זאגט אונז, דבר שהיה בכלל, א זאך וואס איז געווען א חלק פון א כלל, ויצא מן הכלל, איז לאמיר דא זען עפעס א משל אויף אזא סארט זאך, כיצד? זאגט ער אזוי, אין פסוק שטייט, והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים וטומאתו עליו, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. א מענטש איז געגאנגען עסן פון בשר שלמים, וואס אוודאי ער מעג עסן, נאר די פראבלעם איז געווען ער איז געווען טמא, זאגט די תורה איין מינוט, דו גייסט עס עסן בטומאה, זאלסטו וויסן, ס'איז דא א עונש אויף דעם, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, ס'קומט זיך פאר דיר כרת אויף דעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, די תורה ברענגט מיר דא א זייער שיינע דין, אבער די אמת איז, והלא שלמים בכלל כל קדשים היו. אין אמת'ן האט שוין דא א אנדערע פסוק וואס שלמים איז א חלק פון דעם. די תורה זאגט אונז, אמר אליהם לדורותיכם, כל איש אשר יקרב מכל זרעכם אל הקדשים אשר יקדישו בני ישראל לה', וטומאתו עליו, דער מענטש ער איז טמא, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ונכרתה הנפש ההיא מלפני אני ה'. דאס הייסט איך האב דא שוין די כלל, דער מענטש וואס איז טמא, און ער גייט יעצט עסן קדשים זאלסטו וויסן, דו ביסט חייב כרת אויף דעם. און אויב אזוי דארף איך דא פארשטיין איין מינוט. מען האט דא ארויסגענומען דעם שלמים, ס'איז געווען א כלל, מען האט ארויסגעצויגן דעם שלמים, און אויף איינמאל זאגסטו מיר א קוק, דער איז אויכעט חייב כרת. פרעג איך דיר וואס דארפסטו האבן דעם פסוק? איך ווייס שוין ס'איז דא א כלל, און וואס שלעפסטו מיר דאס ארויס? און פאר דעם פרעג איך דיר ולמה יצאו? איז פארוואס האב איך דא ארויסגענומען דעם שלמים און זאג רבי דו עסט קרבן שלמים, אה זאלסטו וויסן דו ביסט חייב כרת. איי איז שוין דא א פסוק? יא איך ווייס, אבער איך האב נאך א פסוק, שלמים. און אויף דעם דארף איך פארשטיין, פארוואס קומסטו מיר מיט נאך א פסוק? און פאר דעם זאגט די גמרא אזוי, די תירוץ איז, להקיש עליהן, איך שלעפ ארויס דעם שלמים, ווייל איך וויל דיר מקיש זיין אז די גאנצע כלל קוקט צום שלמים, און איך זאג דיר אזוי, ולומר לך, מה שלמים מיוחדים קדשי מזבח, אזוי ווי דו פארשטייסט אז שלמים איז שפעציעל, ס'איז קדשי מזבח, ס'איז א קרבן, ס'איז נישט סתם עפעס א זאך וואס מ'האט donated, ס'איז א חלק וואס באלאנגט צו הקדש, ניין, ס'איז א קרבן, ס'איז קדשי מזבח, אויף דעם זאלסטו וויסן, אף כל קדשי מזבח, אזוי אויך יעדע זאך וואס איז קדשי מזבח, דאס הייסט יעדע זאך וואס איז א קרבן, אויף אים איז דא א חיוב, אויב האסט עס געגעסן בטומאה, גייסטו באקומען כרת. יצאו קדשי בדק הבית, אבער אויסצושפארן קדשי בדק הבית, זאלסטו וויסן, לאמיר זאגן מ'האט מנדב געווען א קי צו בדק הבית, זיי גייען מאכן ביזנעס מיט דעם, גייען עס פארקויפן, וואס זאל נאר זיין, ס'איז נאר א בדק הבית קי, אין הכי נמי ס'איז דא א קדושה אויף דעם, ס'באלאנגט נישט צו דיך, דו קענסט נישט מאכן מיט דעם וואס דו ווילסט, אבער אויב האסטו געגעסן אזא סארט קי שפעטער בטומאה, אויף דעם איז נישט דא קיין כרת. און פאר דעם זאג איך דיר אזוי, איך ברענג דיר א פסוק פון שלמים, און שלמים האב איך ארויסגענומען פונעם גאנצן כלל, און איך זאג דיר אזוי ווי דער שלמים איז א קרבן, און נאר אויף דעם באקומסטו ביסטו חייב כרת, אזוי אויך זאלסטו וויסן, הגם איך האב דיר געזאגט א כלל, די כלל קוקט אבער צום שלמים, און איך זאג די כלל וואס פאלט אריין אין דעם איז נאר יעדע זאך וואס איז א קרבן. יעצט דאס מוז נישט זיין נאר א שלמים, דאס קען זיין א עולה, ס'קען זיין א אשם, ס'קען זיין נישט חילוק וואס ס'איז נאר דו האסט געטון. יעדע זאך אבער וואס איז קדשי מזבח, אויף דעם ביסטו חייב א שלמים, ביסטו חייב כרת. ווייל וואלסטו נאר געהאט דעם פסוק, וואלסטו געמיינט יא יעדע זאך, יעדע זאך אפילו ס'באלאנגט נאר צו בדק הבית, אויף דעם איז אויך די כרת. קא משמע לן, זאלסטו וויסן ניין, נאר יעדע זאך וואס איז שלמים. יעצט האסטו מיר מסביר געווען זייער קלאר וואס איז דער כלל וואס מען גייט דא נוצן. פיין. און אויף דעם זאגט די גמרא וואס האט עס מיט אונז יעצט מיט יבום? זאגט ער אזוי, הכי נמי דא אויכעט, הוה אמינא וואלט איך דא געהאט א צד צו זאגן, הא אשת אח בכלל כל עריות היתה. אז מען קוקט אריין אין תורה, זעט מען דארטן, די תורה זאגט אונז, פרשת אחרי מות, א גאנצע ליסט פון עריות. און דארט ליגט אינעווייניג אויך די אשת אח, איך קען נישט נעמען מיין ברודער'ס פרוי. און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, די תורה ענדיגט דארט, און די תורה מאכט א כלל, און די תורה זאגט, כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה, ונכרתו הנפשות העושות מקרב עמם. האב איך דא איין גרויסע גרופע, אויף די אלע עריות, אויף דעם איז דא אויף דעם כרת. למעשה ויאמי ולמה יצאת, און למעשה די תורה האט דאס ארויסגענומען פונעם כלל, און די תורה זאגט דיר אז זאלסטו וויסן כי ישבו אחים יחדיו, און זאלסטו וויסן איינער איז געשטארבן אנע קינדער, איז דעמאלט זאג איך דיר לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, נאר יבמה יבא אליה ולקחה לו לאשה. דאס הייסט די תורה האט ארויסגענומען די איין פרוי, די אחות אשתו, sorry, זי האט ארויסגענומען די ברודער'ס פרוי, אשת אח האט די תורה ארויסגענומען, און לכאורה וויל איך דיר זאגן איין מינוט, פארוואס האט די תורה דאס ארויסגעשלעפט פונעם פאט? כ'האב דאך געהאט א כלל. די כלל איז געווען אויף יעדעם איינעם איז דא כרת. קומט די תורה און די תורה שלעפט איינס ארויס, און איך שלעפ ארויס יעצט מיין ברודער'ס פרוי. איז פארוואס שלעפ איך עס ארויס? לכאורה להקיש עליה, צו זאגן אז די גאנצע כלל קוקט ארויף צו דעם. ולומר לך, און דו וואלסט יעצט געהאט א צד צו זאגן, מה אשת אח שריא, אזוי ווי דעם וואס איך האב דא ארויסגעשלעפט פונעם כלל. די אשת אח, אוודאי מיט זי מעג מען מאכן יבום. איי זי איז אן עריות? יא ביסט גערעכט אבער מיט זי מעג מען מאכן יבום. איי זי כרת? יא יא, זי איז א חלק פון די כלל געווען אבער איך האב זי ארויסגענומען, יעצט מיט זי קען מען מאכן יבום. וואלט איך יעצט געהאט די הוה אמינא צו זאגן אף כל עריות נמי שריין, וואלט איך יעצט געהאט געמיינט okay, די גאנצע כלל קוקט יעצט צו דעם, און אזוי ווי ביי אשת אח מעג איך גיין מאכן יבום, וואלט איך יעצט געהאט די צד צו זאגן דא גיי אויכעט מאכן יבום. און אויף דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן, יא מיט דעם כלל וואס דו האסט פארשטאנען מען קען גיין מאכן יבום, אפילו ווען עס איז א אנדערע סארט ערווה, ווייל אלעס קוקט ארויף צו דעם איינעם און דער איינער לערנט פאר אלע עריות. אויף דעם קא משמע לן זאגט די תורה עליה ניין זאלסטו וויסן, גיי נישט מאכן א יבום. אשת אח יא, יעדע אנדערע ערווה נישט. ווי ווייס איך? דאס איז נאר פון די ווארט עליה. מיט דעם לכאו' האב איך יעצט פארענטפערט פארוואס דארף די תורה מיר צולייגן דאס ווארט עליה, צו זאגן זאלסטו וויסן, דו וואלטסט געמיינט ס'איז דא א חיוב יבום, אפגעלאזט יעצט א סדר אוכל עושה כרת, מיט דעם זעמיר שוין אוועק. איך וואלט געמיינט דורך דעם כלל אז ס'איז דא א חיוב פאר יעדע איינעם מ'דארף מאכן יבום, כאטש וואס ס'איז דא א ערווה. אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן קא משמע לן אז נישט. קא משמע להו גיי נישט מאכן קיין יבום. און אויב אזוי יעצט האבן מיר אלעס גוט פארענטפערט. נאר אויף דעם טענה'ט די גמרא, ס'איז זייער שיין און וואויל, אבער מי דמי, איז דאס א צושטעל צו פריער? זאגט ער זייער פשוט'ע חילוק. זאגט ער אזוי, התם כלל באיסור ופרט באיסור. דער פריערדיגער משל וואס מ'האט געגעבן א וואס מ'האט גענוצט די משל פון שלמים מיט קדשים, איז האט מען געהאט א כלל וואס די כלל זאגט מיר זאלסטו וויסן דו באקומסט כרת. שפעטער האט מען געהאט א פרט, מען האט עס ארויסגעשלעפט, מען האט געזאגט אויף דעם זאלסטו וויסן ס'איז אויך דא אן איסור. דאס הייסט, דא איז געווען א איסור, אויפן כלל איז געווען א איסור, אויפן פרט איז געווען א איסור, און פאר דעם זאג איך דיר, די כלל קוקט ארויף צום פרט און נעמט דינים פון דא אויבן און נעמט עס צוריק אראפ פארן גאנצן כלל. זייער פיין. אין אזא וועג טאקע זאג איך דעם גאנצן כלל וואס מען האט פריער געזאגט אז לא ללמד על עצמו יצא, ער לערנט נישט נאר פאר זיך, נאר ער לערנט פארן גאנצן כלל. אבער הכא, דא ביי יבום, דא ביי די אשת אח, כלל באיסור ופרט בהיתר, וואס די צושטעל דא? די כלל זאגט מיר זאלסט וויסן אלע זענען אסור, מען קען נישט חתונה האבן מיט אזא מיט אזעלכע סארט פרויען, האב איך ארויסגעשלעפט א פרט, און נישט געזאגט אז ער איז אויכעט אסור, כ'האב געזאגט ער איז מותר. און אויב אזוי ווילסט מיר זאגן די גאנצע כלל קוקט ארויף צו דא? ס'איז צוויי פארשידענע זאכן, די כלל איז אן איסור, די פרט איז א היתר, איז קען איך נישט זאגן אזא סארט זאך, אה די גאנצע כלל קוקט ארויף צום אייגענע, צום פרט, וואס עפעס? ווען זיי האבן די זעלבע דינים, דא איז אסור, דא איז אסור, נאר דא האט עפעס מער details, פיין קוק איך אלעס צום זעלבן פלאץ. אבער דא ביי יבום איז דאך דאס נישט די מעשה. די כלל אסר'ט אלעס. נעמסט איינס ארויס און דאס ביסט די מתיר. אויב אזוי קענסטו דאך נישט זאגן אז יעדער קוקט צו אים. און פאר דעם דארף איך ווייטער נישט האבן קיין עליה. און פאר דעם ווייס איך שוין אליינס אז די אלע ערוות קענען נישט גיין מאכן יבום. און אויב אזוי דו ווייסט שוין אליינס אז מען קען נישט מאכן קיין יבום. איין מינוט, קומט צוריק מיין ארגינעלע קשיא. די תורה זאגט מיר עליה? פארוואס זאגט מיר די תורה עליה? אה גיי נישט מאכן יבום. יא, ס'פאלט נישט איין צו מאכן יבום, און אז ס'פאלט נישט איין צו מאכן יבום, דארף מען נישט האבן קיין עליה. און פאר דעם זענען מיר צוריק צו אונזער ארגינעלע קשיא, פארוואס למעשה דארף די תורה מיר שרייבן אן עליה? יעצט פאר די גמרא פרובירט צו ברענגען נאך א תירוץ, זאגט די גמרא, לאמיר אביסל, אז דו ווילסט שוין יא צוגלייכן פון איינע פון די כללים, ווייסטו וואס, לאמיר דיר זאגן א צווייטע זאך, הא לא דמי אלא לדבר שהיה בכלל, אז דו ווילסט דא עפעס מאכן א לימוד, קען איך דיר זאגן, דער חיוב דא אז מען דארף מאכן יבום מיט די אשת אח, דאס איז ענליך, אלא לדבר שהיה בכלל, ויצא לידון בדבר חדש, און מען האט עס ארויסגענומען און מען האט געלערנט עפעס א נייע לימוד, שאי אתה יכול להחזירו לכללו, די מינוט וואס איך האב אים ארויסגעצויגן, און איך האב דא עפעס מחדש געווען, קען איך אים נישט צוריק אריינלייגן און זאגן אה, ער איז די זעלבע ווי יעדער אנדערש פון אונטן. ניין, עד שיחזירנו לך הכתוב בפירוש, אויב די תורה זאגט מיר, איך נעם אים ארויס, איך טויש עפעס ביי אים, יעצט לייג איך אים צוריק אריין און די רעשט איז די זעלבע ווי אלעס, דאס קען איך טון. אבער אויב לאמיר זאגן איך האב א כלל, און איינס פון זיי שלעפ איך ארויס, און די תורה איז דא עפעס מחדש מען טוישט דא עפעס אז ער איז נישט ווי די כלל, קען איך נישט קומען אים צוריק אריינלייגן און זאגן די רעשט איז אלעס די זעלבע ווי די כלל, נאר אויב די תורה אליינס מאכט עס. און לאמיר דא ווייטער געבן א משל, די גמרא וועט עס בעסער מסביר זיין, דתניא. דבר שהיה בכלל ויצא לידון בדבר חדש, א זאך וואס איז געווען אין א כלל, ויצא לידון בדבר חדש האט מען ארויסגעשלעפט, כ'גיי לערנען א נייע זאך דארטן, אי אתה רשאי להחזירו לכללו, קען איך אים נישט צוריק אריינלייגן אינעם כלל, עד שיחזירנו לך הכתוב בפירוש, ביז די תורה קומט נישט אליין זאגט די תורה, לייג אים צוריק אריין, ער באלאנגט נאך אלץ א חלק פון דעם כלל. כיצד? לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. זאגט ער אזוי. די תורה זאגט אונז ביי א מצורע וואס קומט זיך מטהר זיין, ער שטייט עס אויפן אכטן טאג, דארף ער ברענגען זיינע קרבנות, און ער דארף קומען צו שער ניקנור, בוהן ידיו, בוהן רגליו, מען שמירט אים אן, און דאס איז א חלק פון זיין טהרה אויפן אכטן טאג, וואס נאכדעם איז ער באמת אינגאנצן טהור. און אויף דעם שטייט אין די תורה דארטן, ושחט את הכבש במקום אשר ישחט את החטאת ואת העולה. איך זאל נעמען דעם כבש וואס דער כהן, וואס דער מצורע איז דא מקריב, דאס הייסט זיין קרבן אשם וואס ער איז דא מקריב, דארף איך יעצט נעמען דעם כבש, און וואס דארף איך טון מיט אים? ושחט, איך דארף אים שעכטן דעם כבש, במקום אשר ישחט את החטאת ואת העולה במקום הקודש. זאגט מיר די תורה, ערשט וויל איך דיר זאגן וואו דו גייסט שעכטן די בהמה. וואו איז דאס? אויפן זעלבע פלאץ וואס מען שעכט א חטאת מיט א עולה. וואו איז דאס? לאמיר עס אנקוקן אויף א map. דאס איז אויפן צפון זייט. דאס הייסט יעדע קדשי קדשים, ווי למשל די עולות מיט די חטאת האט מען מקריב געווען אויפן צפון זייט פונעם מזבח. זאגט מיר ערשט די תורה זאלסטו וויסן, איך וויל דיך זאגן וואו דארף איך מאכן יעצט די שחיטה פון דעם סארט קרבן. וואו איז דאס? אויפן פלאץ, אויף יענעם פלאץ אויפן צפון זייט. און אויף דעם זאגט די פסוק, כי כחטאת האשם הוא לכהן. ווייטער זאגט מיר די פסוק, נאכדעם וואס איך האב דיר געזאגט די location וואו מען גייט עס מאכן, זאגט די פסוק ווייטער, כי כחטאת האשם הוא לכהן, קודש קדשים הוא. דער קרבן איז גארנישט אנדערש ווי יעדע נארמאלע אשם, ס'איז אזוי ווי א נארמאלע אשם וואס דער כהן האט זיך זיין חלק דערפון, ווי איך דארף שפריצן דעם בלוט איז באשריבן שוין, וואס איך טו מיט די אימורים, ס'איז אלעס די זעלבע זאך ווי א נארמאלע אשם. און אויף דעם זאגט די גמרא קוק אהער, לכאורה שאין תלמוד לומר כחטאת האשם. לכאורה פארוואס דארף די תורה מיר קומען זאגן כי כחטאת האשם הוא לכהן? מען רעדט דאך דא פון א קרבן אשם, איז פארוואס ווילסטו מיר דא מחדש זיין? ווי איך דארף עס שעכטן האסטו מיר שוין געזאגט. און וואס קען מען יעצט צולייגן כי כחטאת האשם הוא לכהן? וואס וויל די תורה מיר דא זאגן? ומה תלמוד לומר כחטאת האשם? און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, איז דא עפעס א חידוש? ניין, ס'איז א נארמאלע אשם. און וואס וויל די תורה מיר יא זאגן? נאר לפי שיצא אשם מצורע לידון בדבר חדש, תירוץ איז, דער אשם איז נישט אזוי נארמאל ווי דו וואלטסט געמיינט. פארוואס? ווייל דער אשם איז געווען א חלק פון די כללים, איז געווען א חלק פון די general נארמאלע קרבן אשם. נאר וואס, יעצט לפי שיצא אשם מצורע לידון בדבר חדש, כ'האב אים ארויסגענומען פונעם כלל, און כ'זאג דיר, דו ביסט נישט ווי יעדע אנדערע נארמאלע אשם. פארוואס? ווייל ער האט עפעס א שפעציעלע זאך, בבוהן יד, ובבוהן רגל הימנית. נאכדעם וואס די מצורע דארף קומען צו שער ניקנור, שטעקט אריין זיין פינגער, בוהן יד, בוהן רגל, דאס הייסט מען טוט עפעס א שפעציעלע זאך וואס ביי א נארמאלע אשם טו איך נישט. און אויב אזוי, די מינוט וואס איך האב אים ארויסגעפיקט, איך האב געזאגט ער איז מער נישט קיין חלק פונעם כלל, איך האב אים ארויסגעשלעפט פון דארטן, איז יכול לא יהא טעון מתן דמים ואימורים לגבי מזבח. וואלט איך יעצט געהאט א צד צו זאגן, ער איז אנדערשט. און אויב ער איז אנדערשט, די מתן דם אויף דם אויפן מזבח איז עפעס אנדערשט, אימורים וואס מען איז מקריב, כ'ווייס נישט, ער איז אנדערשט. און פאר דעם וואלסטו געהאט אזא הוה אמינא צו זאגן, און סתם זאגן ער איז א אשם און וועגן דעם איז ער די זעלבע, דאס קענסטו נישט טון, עד שיחזירנו לך הכתוב בפירוש, ביז די תורה אליין זאגט ניין לייג אים צוריק. און פאר דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן, איך האב אים טאקע ארויסגענומען, איך האב טאקע געמאכט עפעס אנדערש, איך האב דיר טאקע געזאגט ער האט א אנדערע חיוב, ער האט בוהן יד, בוהן רגל הימנית. אבער איך לייג אים צוריק אריין, תלמוד לומר ווייל די תורה זאגט אונז, כי כחטאת האשם הוא, מה חטאת טעונה מתן דמים, ואימורים לגבי מזבח, אף אשם טעון מתן דמים ואימורים לגבי מזבח. ער איז אזוי ווי יעדע אנדערע קרבן, אזוי ווי די אנדערע קרבנות דארפן האבן מתן דמים, אזוי ווי די אנדערע קרבנות דארפן האבן די אימורים דארפן גיין אויפן מזבח, לייג איך אים יעצט צוריק אריין אינעם כלל און זאג, דו גיי מאך ווייטער. האסט טאקע עפעס א חילוק מיט אים? ער האט טאקע די גאנצע זאך בשער ניקנור, פיין, ס'איז א חידוש, so דו וואלטסט געמיינט ער בלייבט אינדרויסן ער בלייבט אנדערש, לייג איך אים עס צוריק כי כחטאת האשם הוא לכהן. ואי לא אהדריה קרא, און ווען די תורה זאל אים נישט צוריק לייגן, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, למאי דנפק נפק, וואס די תורה שרייבט מיר קלאר אז איך דארף עס גיין מקריב זיין במקום צפון, וואלט איך פארשטאנען okay דאס מוז איך טון, ולמאי דלא נפק לא נפק, אבער לגבי אימורים, און לגבי מאכן אנדערע זאכן וואלט איך געמיינט ער איז אנדערשט. מיט דעם האב איך דיר יעצט מסביר געווען וואס איז די נייע כלל וואס איז דא דא, א זאך וואס איז געווען פונעם כלל, כ'האב עס ארויסגענומען כ'האב עפעס משנה געווען, זאג איך דיר קען איך אים נישט צוריק לייגן ביז די תורה לייגט עס צוריק, און ביי די אשם זעה איך טאקע ווי די תורה לייגט עס צוריק. יעצט וואס האט עס מיט אונז מיט יבום? זאגט ער זאלסטו וויסן, הכי נמי דא אויך, ביי אונז וואלט געווען די זעלבע זאך. הוה אמינא אשת אח דאישתרי אישתרי. איך וואלט געהאט א צד צו זאגן אז דווקא ביי יבום, דווקא ביי יבום זאגט די תורה זאלסטו וויסן, איך בין דיר מתיר דו קענסט גיין מאכן יבום כאטשיג וואס ער איז א חלק פונעם פונעם גאנצן package, פונעם גאנצן ערווה package, וואלט איך געמיינט אז איך קען עס נישט גיין מאכן יבום, זאגט די תורה זאלסטו וויסן, הכי נמי הוה אמינא אשת אח דאישתרי אישתרי, וואלט איך געמיינט okay, איך האב אים ארויסגענומען, איז די אשת אח ער איז געווארן מותר, אבער שאר עריות לא, וויבאלד די תורה זאגט נישט עפעס ווייטער יעצט, okay ווייסטו וואס, איך לייג אים צוריק און אלע אנדערע ווערן אזוי, איז פארשטיי איך ער איז מותר, אלע אנדערע זענען נישט מותר, און פארדעם זאג איך דיר גיין לערנען פון דא. אז מען וואלט געהאט א הוה אמינא אז יעדע אנדערע אז זיי דארטן קענען מאכן יבום, אויף דעם בכלל נישט דא קיין צד. און אויב עס נישטא אזא סארט צד, אויב איז נישטא קיין שום סיבה פארוואס מען דארף האבן עליה. און פאר דעם שטייען מיר ווייטער אויפן פריערדיגע stage ווי מען האט אנגעהויבן. אונז האבן געזוכט פארוואס זאגט די תורה עליה. האסטו געמיינט צו זאגן מען קען עס לערנען ווייל אלע קוקן ארויף צו אים? אויף דעם זאג איך דיר ניין ניין ניין, ס'נישטא אזא זאך מען קוקט ארויף צו אים. פארקערט, די תורה האט עס האט ארויסגענומען די אשת אח, מיט דעם קען איך מאכן, אבער גארנישט ווערט נישט צוגעגליכן צו דעם. דא האב איך דיר מתיר געווען, דא האב איך דיר געזאגט פיין דא קענסטו גיין מאכן יבום, אבער אלע אנדערע? אוודאי נישט. און אויב ביי יעדע אנדערע ווייס איך שוין קלאר אז ס'נישט דא קיין וועג צו גיין חתונה האבן מיט זי, אפילו במקום יבום, אויב אזוי וואס דארף די תורה מיר זאגן עליה, אה גיי נישט נעמען א אשת אח, sorry גיי נישט נעמען אחות אשתו, וואס די חידוש וואס וואלט איך יא אזוי געמיינט? די תורה דארף מיר זאגן עליה, דארפסט מיר נישט זאגן עליה, איך ווייס עס אליינס. און פאר דעם בלייבן מיר ווייטער ביים ארגינעלן פראבלעם, די תורה זאגט אונז דאס ווארט עליה, דארף איך עס פארשטיין פארוואס זאגט די תורה דאס ווארט עליה? און ביז אהער האט מען שוין פרובירט זיבן מאל, און דערווייל קיין תירוץ אויף דעם האט מען נאכנישט געהאט געטראפן.